Kali ini belanja nggak bisa main ke atas ya? Iya. Piro? Tante. Sini sing. Rujukanmu ndi? Parkir. Iya kayak Pak Parkir. Sik, pegang dulu. Nanti langsung sih. Rujukan. Itu sana. Tante nih. Kapan-kapan aja. Kemarin dia soalnya punya. Ayo. Biasa ada Lenggara sing larang iki lho, botol. akan tuku botol kayak aku. Sedikit. Botol Presto. Anu Janita. Mas Angkel, awak dewe untuk gantian gak botolnya? Yuk, let's go. Enggak, sesungguhnya. Ya, Enggak ada duit kali. Tidak ada duit. yuk kita pulang. Yuk pulang. Udah tutup, ayo kasihan. Ini pagi apa malam? Udah, lusnya udah sampai. Udah tutup. Kita pulang. Tuh lihat tuh. Kita sampai mana, Mi? Ngarum.